Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕхсӕнадон транспорты бӕлццӕттӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ саразын. Сергей Меняйло фембӕлд компаниты къорд современные транспортные технологии генералон директор Олег Марковимӕ. Хаша фӕндаг куыд уыди арӕзт, хафтӕ абоны онг дӕр хафтӕ у Ничи ӕм нӕ хъусдард. Лӕгъз фӕндаджы бӕсты дзыхъхъытӕ ӕмӕ къуыппытӕ Ногиры фӕндӕгтӕ иу-дыууын азӕй фылдӕр цалцӕг нӕ кодтой. Бӕлвырддӕр цалдӕр минуты фӕстӕ. Ног профессийыл лӕвар сахуыр уӕвын. Нацпроект демографийы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны кусынц WorldSkills-ы центртӕ. Цӕуыл дзы ахуыр кӕнынц, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Сергей Меняйло фембӕлд компаниты къорд «Современные транспортные технологии» генералон директор Олег Марковимӕ. Ӕркастысты хӕдтулгӕты ног хуызтӕм. Республикӕйы разамынды сӕйраг нысан – бӕлццӕттӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ саразын. Автопарк рагӕй у сног кӕнинаг. Транспортон хызӕгты райрӕзты тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕг. Цыппар хӕдтулгӕйы цыппар нысанӕвӕрдимӕ горӕтты ӕхсӕн горӕтгӕрон ӕмӕ мидӕггаг рейсытӕн, стӕй дард туристон балцӕн. Презентацийы регионы разамонӕг техникӕйӕн аккаг аргъ скодта. Хӕдтулгӕтӕ ифтонггонд сты ӕнцонвадат бадӕн бынӕттӕй, кондиционертӕй. Автопарк сног кӕныны фыццаг къӕпхӕны регионы бон у 40 автобусы балхӕнын. Давайте посчитаем, сколько нам надо да, для того, чтобы обновить, обновить наш автопарк. И вот то, что сейчас сказали коллеги, низкопольные, это городские, которые первый раз привозили, привозили. У нас малый класс низкопольный есть, вообще уникальная конструкция в России. Да, да, привозили. Вообще обалденно. Давайте возьмем. Какой срок мы можем оформить взаимоотношения? Это со Сбербанком должны проработать вопрос. Ну, мы готовы включаться. Нӕ бӕстӕйы конд транспортыл дзургӕйӕ фыццаджыдӕр зӕрдӕ ӕхсайы хӕдтулгӕйы ӕнцойдзинадмӕ. Уӕдӕ республикӕйы автопарк та 2 000 азтӕй нырмӕ ноггонд нӕ уыд. Фӕстаг хатт хӕдтулгӕтӕ балхӕдтой 15 азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ лӕггӕдты домӕнтӕ аивтой, стӕй пассажирты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Компани «Современные транспортные технологии» ныридӕгӕн цы регионты кусы, уыдонӕй алкӕцыйы дӕр машинӕты ифтонгад алыхуызон у. Дзӕуджыхъӕуы фарстайыл кусдзысты ног домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Если говорить вот о функционале автомобилей, там, да, это все зависит от того, где машина эксплуатируется. Но могу сказать, мы можем решить любую задачу. Мы являемся ключевым поставщиком транспорта для московского региона, да, и те требования, которые ставит там руководство этого региона, ну, вы сами понимаете, это высший уровень, наверное, даже в Европе нигде такого нету. И для нас это каждый раз вызов, но мы абсолютно успешно решаем этот вызов, иначе наши машины бы не закупались. Но я думаю, мы таким же успехом справимся и здесь. Куыстуат ГАЗ цы автобустӕ равдыста, уыдонӕн сӕ хӕйттӕ 80% сты Уӕрӕсейы конд. Хӕдтулгӕтӕ парахат кӕнынц ӕгас бӕстӕйыл, ласынц сӕ фӕсарӕнтӕм. Уый экономикӕйыл хъуамӕ хорзырдӕм сахада. Ахӕм куыстуӕттӕм фӕсарӕйнаг компанитӕ раивынӕй уӕлдай сӕ бон у адӕмы куысты бынӕттӕ ифтонг кӕнын. Ахӕм гӕнӕнтӕ тагъд рӕстӕджы Цӕгат Ирыстон дӕр фӕзындзӕн. Параллельно с машинами будет необходимо и произвести и сервисное обслуживание. Также приглашаю к себе на завод и специалистов, которых они смогут обучить и рассказать про эти машины. Ну, а про транспорт мы еще ведем переговоры и с другими поставщиками и будем выбирать лучших. Транспортон инфраструктурӕ ӕмӕ фӕндаггон хӕдзарадмӕ цӕстдарӕг ведомствӕтӕ ныртӕккӕ кусынц дарддӕры пълӕнттӕ снысан кӕныныл. Сног кӕнынвӕнд кӕнынц куыд транспорт, афтӕ маршруттӕ дӕр. Цӕудзысты горӕты ног районтӕм, стӕй горӕтгӕрон ӕмӕ республикӕйы районты хъӕутӕм дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ. Иумӕйаг ахуырадон тыгъдад саразыныл ныхас кодтой педагогон кусджыты ӕрвылазон августы ӕмбырды. Конференцийы бацархайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, стӕй федералон профилон ведомствоты минӕвӕрттӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырады системӕйы кусджытӕ. Мадзал райдыдта презентацион равдыстӕй. Республикӕйы уагдӕттӕ дзы сӕ архайд равдыстой. Ӕмбырды ныхас цыд скъолайы ӕмӕ астӕуккаг профессионалон ахуырады райрӕзтыл. Уымӕй уӕлдай материалон-техникон ифтонгад ӕмӕ ахуырады нырыккон гӕнӕнтыл. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй системӕйы сӕйрагдӕр ахуыргӕнджытӕ системӕйы сӕйрагдӕр сты ахуыргӕнджытӕ. Уыдонӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ сӕ райрӕзтыл кусын хъуамӕ суа сӕйраг хъуыддаг. У любого учителя у него должен быть стимул повышать свой уровень профессионального образования, свою квалификацию. И если он это делает, значит, его надо в этом вопросе что? Поддерживать. Вот. И мы эту такую систему будем дальше совершенствовать и вводить. Ӕмбырды хӕдфӕстӕ Сергей Меняйло фембӕлд ахуырад ӕмӕ наукӕйы къабазимӕ цӕстдарды федералон службӕйы разамонӕг Анзор Музаевимӕ. Ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны ахуырады хӕрзхъӕддзинад фӕфылдӕр кӕныныл. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы кусынц скъолайы ахуыры системӕйы ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныныл, ӕххӕстгонд цӕуынц профориентацион проекттӕ, хуыздӕр кӕны материалон-техникон бындур, скъолатӕ бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Анзор Музаев куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахуырадон лӕггад, зӕгъгӕ, ӕмбарынад иуварсгонд ӕрцыд федералон ӕмвӕзадыл. Уымӕй уӕлдай фембӕлды архайджытӕ дзырдтой ахуыргӕнӕджы дӕсныйады кад фӕуӕлдӕр кӕныныл. Федералон службӕйы разамонӕг аргъ скодта республикӕйы ахуырады системӕйы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕн фӕстаг азмӕ. Ацы аз ӕрдӕг миллиардмӕ ввахс рахай кодтой Ӕрыдоны районы нацпроекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕн. Муниципалон сконды бюджеты ӕфтиӕгтӕ афӕдзы фыццаг ӕхсӕз мӕймӕ сты 110 милуан сомы бӕрц. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ 16% фылдӕр у. Ныртӕккӕ ам бындуронӕй цалцӕг кӕнынц фондз скъолайы ӕмӕ фондз автомобилон фӕндаджы. Амайынц фелсырон пункт Бехъаны, аив кӕнынц Тӕргайдоны былгӕрӕттӕ, цӕрӕгойты приютӕн контракт бафысдзысты. Ӕрыдоны саив кодтой дыууӕ ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ ӕртӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрты. Цыппӕрдӕсӕрыгон бинонтӕ сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой, фондзӕрыгон специалисттӕ та афӕдзы кӕронмӕ спайда кӕндзысты сӕ сертификаттӕй милуан сомӕй. Районы ма цӕрӕн хӕдзӕрттӕ радтой лигъдӕттӕн, инвалидтӕн, хӕсты ветеранты идӕдзтӕн ӕмӕ хӕстон цауты архайджытӕн. Дзӕрӕхохты Ацӕмӕзы снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны туризмы комитеты сӕрдарӕй. Уый тыххӕй сӕрмагонд указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Дзӕрӕхохты Ацӕмӕз райгуырд Дӕллагиры районы Бирӕгъзӕнджы. Каст фӕци Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты Мӕскуыйаг паддзахадон институт. Ӕрыгон ахуыргонды статус ныффидар кӕндзысты закъонмӕ гӕсгӕ, хъӕппӕрис бахастой паддзахадон думӕмӕ. Проектмӕ гӕсгӕ уырдӕм хаудзысты 35 азӕй хистӕр чи нӕу, уыцы наукӕты кандидаттӕ ӕмӕ наукӕты доктортӕ 45 азӕй фылдӕр кӕуыл нӕ цӕуы, уыдон. Ныртӕккӕ закъонмӕ гӕсгӕ сӕ статус фидаргонд нӕу. Зӕгъӕм, аспирантты ӕрыгон ахуыргӕндтыл нымайын бынтон раст нӕу. Аспирантӕн йӕ бон у ӕмӕ кандидаты диссертаци ма хъахъхъӕна. Ногдзинад та баххуыс кӕндзӕн ӕрыгон ахуыргонды ном чи хӕссы, чи та нӕ уыдон равзарын. Уый фӕстӕ ӕнцондӕр уыдзӕн аккаг кандидаттӕн паддзахадон ӕххуыс кӕнын. Куыст ссарынӕн фылдӕр уавӕртӕ ӕмӕ фадӕттӕ сӕрмагонд программӕйы ӕххуысӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ног дӕсныйадыл сахуыр кӕнын. Дарддӕр хъӕугӕ фӕлтӕрддзинад райсын ӕмӕ дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн курсытӕ ацӕуын. Ацы хъуыддаджы кармӕ гӕсгӕ арӕнӕвӕрдтӕ нӕй. Демографийы нацпроектмӕ гӕсгӕ та Цӕгат Ирыстоны тагъд байгом уыдзысты WorldSkills-ы ахуырадон центртӕ. Ног гӕнӕнтыл афӕлгӕст нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Алыхуызон, фӕлӕ иудадзыг ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ. Сахуыр кӕнӕн та сыл ис лӕвар. Демографийы национ проект куысты ссарынӕн баххуыс кӕныны федералон проекты фӕлгӕты республикӕйы фӕзындзӕн WorldSkills-ы 13 ахуырадон центры. Сӕ фылдӕр ныридӕгӕн скуыстой. Работающих сейчас пока по компетенциям 29 около 6. То есть вот у нас нарастает работа. Эта работа начинается у нас с сентября месяца, более объемная. И они заведут уже больше объем граждан на обучение. Содействие занятости направлено на то, чтобы те граждане, которые пройдут обучение, получат квалификацию и будут, естественно, более конкурентоспособны на рынке труда. Проект республикӕйы куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ сӕ цӕст дарынц федералон эксперттӕ. Бынаты бӕлвырд кӕнынц ахуырады гӕнӕнтӕ ӕмӕ куысты ссарын цас ӕнцон у, уый. Иртасынц гӕххӕттытӕ раст ӕххӕстгонд цӕуынц ӕви нӕ. Цӕгат Ирыстоны уыдзысты цалдӕр боны. Базонгӕ уыдзысты техникумтӕ, колледжтӕ ӕмӕ ахуырадон центрты куыстимӕ. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сараздзысты ӕмбырд. Задача – посмотреть, как реализуются эти мероприятия в тех образовательных организациях, которые участвуют в проекте. дать какие-то рекомендации по тому, как их делать лучше, понять ситуацию и, ну, понять, какие меры мы можем как федеральный оператор этих мероприятий принять для того, чтобы достичь тех результатов, которые по этому проекту запланированы в республике. Экспертты куысты фыццаг бон ӕнтыстджын рауад. Центр Аллонтӕ бабӕрӕг кӕныны фӕстӕ бакуыстой сӕрмагонд уынаффӕтыл. Практикӕ куыд ӕвдисы, афтӕмӕй ахуырадон квотӕтӕ фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы. Хъӕугӕ ӕххуыс бакӕндзӕн WorldSkills-ы академи. Дзӕзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджытӕ цы фарстайыл ӕрдзурдзыстӕм, уый Ногиры цӕрджыты рагӕй тыхсын кӕны. Хъӕуӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цы фӕндӕгтӕ цӕуынц, уыдонӕй иу заууат уавӕры ис рагӕй. Дзыхъхъытӕ ахӕм стыр сты, ӕмӕ сӕ къӕвдабон дон уӕддӕр рауайы. Рухс та дзы уӕвгӕ дӕр никуы уыд. Иннӕрдыгӕй ӕнӕхицау куыйтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ цурты цӕуын дӕр нӕ уӕндынц. Хъӕуы цӕрджытӕ горӕты администрацимӕ ӕххуысмӕ фӕсидтысты, фӕлӕ уавӕр нырма нӕ аивта. Нӕ уацхӕсджыты хабармӕ лӕмбынӕг ӕркастысты, се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Ацы фӕндаг Ногирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ балц дзӕвгар фӕцыбыр кӕны, фӕлӕ дзы цы арф дзыхъхъытӕ ис, уыдоны иувӕрсты цӕуын бахъӕуы. Афтӕ ныр дыууын азы дӕргъы. Цӕрджытӕ-иу сӕхи хъарутӕй архайдтой уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл, фӕлӕ уый фаг нӕ разынд. Ауылты нӕдӕр ӕхсӕнадон транспорт цӕуы, нӕдӕр такси. Уӕдӕ дзы бахъуаджы рӕстӕг тагъд ӕххуысы службӕйӕн дӕр ӕвӕстиатӕй ацӕуӕн нӕй. У меня бабушка 2 года назад, ее инсульт ударил. И скорая побоялась ее везти по этой дороге в Беслан, хотя что здесь ехать. Нам пришлось через Ногир, через Михайловское выезжать. Вот просто даже вот такой вот фактор. Цӕрджыты хъаст ӕрмӕст пырх фӕндагыл нӕу, йӕ алыварс цырӕгътӕ нӕй, стӕй дзы ӕнӕхӕдзар куыйтӕй дӕр ацӕуӕн нӕ вӕййы. Скъоладзаутӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕй та бирӕтӕн сӕ фӕндаг ауылты у. Хасы фӕндаг куыд уыди арӕзт, хафтӕ абоны онг дӕр хафтӕ у. Ничи ӕм нӕ хъус дарма. Сай тыххӕй зӕгъӕм, кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕм гыццыл сӕ хъус фӕдарӕд. Ма хас фӕндӕгтӕ гыццыл ӕхсӕвджы рухс нӕй. Мӕнӕ расу-басу кӕнӕм, дзӕгъӕл куы куыйтӕ ис, сывӕллӕттӕм гӕпп кӕнын байдайынц. Ӕххуысагур Ногиры цӕрджытӕ фыстой Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ, фӕлӕ сын дзуапдӕттӕг нӕ фӕци. Фарста равзарыны тыххӕй сӕм мах дӕр бахатыдыстӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй горӕты автомобилон фӕндӕгты хыгъды ацы фӕндаг нӕй. Фӕндаджы ацы хайыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕнӕн ис бюджеты фӕрӕзты фӕрцы. Ӕрмӕст хъуамӕ ӕппӕт ӕмбӕлгӕ куыстытимӕ иумӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты пъланмӕ хаст ӕрцӕуа. Фӕндаджы цалцӕджы фарстамӕ ногӕй ӕркӕсдзыстӕм кадастрон хыгъдмӕ йӕ бахӕссыны ӕмӕ районы пъланы ивддзинӕдтӕ фӕнысан кӕныны фӕстӕ. Фарста аиуварс кӕнынӕн амал ис. Ивгъуыд аз Дзӕуджыхъӕуы администраци бындуронӕй сцалцӕг кодта Транскамы аразджыты номыл уынг Архонскӕйы сосӕфӕндагӕй Московскӕйы уынджы онг. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстон хабӕрттӕ. Тӕмисчъы санаторийы бындурыл байгом «Патриот 2022», зӕгъгӕ, фӕлтӕр. Йӕ архайджытӕ чысыл кары знаггадгӕнджыты номхыгъды сты. 130 сывӕллонмӕ раныхасимӕ фӕсидт мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Рӕмонты Эльбрус. Ӕнахъомтӕ ард бахордтой ӕмӕ систы Юнармийы ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды архайджытӕ. Сӕрдыгон лагеры ацӕудзысты ахуыртӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнынӕй, ирхӕфсдзысты сӕ футболон турниртӕй, лекцитӕ ӕмӕ экскурситӕй. Мадзал аразджытӕ мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Зынвадат уавӕры чи бахауд, уыдонӕн ахуыртӕ сарӕзтой регионы разамонӕджы ӕххуысӕй. Фӕлтӕр ахӕсдзӕн 30 августмӕ. Наша задача показать и объяснить детям, что нужно встать на правильный путь, быть патриотом, заниматься нужными делами и жить на благо своей родины, чтобы она процветала, и помнить своих героев, помнить свою историю. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ, стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.